Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatigut takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Aningaasaqarnikkut ingerlatsineq pillugu nalunaarut saqqummiunneqaqqammerpoq. 50 million koruunit tikillugit sipaarniarnissaq annerusumik minnerusumilluunniit innuttaasunut eqquisussaavoq. Ilinniartitaaneq peqqinnissaqarnerlu eqqugaannginnerpaasussatut Naalakkersuisunit oqaatigineqareeraluartut taakku marluk sipaarniarfigineqartussanngorput. Uani pappilissami takuneqarsinnaapput 50 million koruunit suminngaanniit tiguneqassanersut. Allaffissornikkut sipaarniarnerit saniatigut aamma peqqinnissaqarfimmi sullissisut sipaarniarfigineqangaatsiarput. Københavnimi kalaallit peqqissartut illuat ukioq manna 2,5 million koruuninik sipaarniarfigineqarpoq. Ukiullu tulliuttut 2018 ilanngullugu ukiut tamaasa aamma assinganik sipaarniarfigineqassalluni. Nunani allani katsorsaanerit 2 million koruunit sinnilaarlugit aamma sipaarniarfigineqarput. Nunatsinnilu peqqinnissaqarfiup sinerissami qitiusumik immikkoortuinut ukioq manna 5,2 million koruunit sipaarutigineqassapput. Aammali kigutigissaasumut angalasartumut ukiumut 1 million koruunit sipaarniassutigineqassapput. Ilinniarfiilli arlallit aamma sipaarniarfigineqarput. Qeqqani Ilinniarnertuunngorniarfik, Niuernermik Ilinniarfik, Campus Kujalleq, Inuili Ilisimatusarfik, Tech College Greenland, Perorsaanermik Ilinniarfik ilaatigut tuusintilikkaannik sipaarniarfigineqarput. Piareersarfiit 1 million koruuninik sipaarniarfigineqarput, timersornermullu tapiissutaasartut 600.000 koruuninik sipaarniarfigineqassallutik. Aningaasaqarnikkut aaqqissuusseqqinnissaq pisariaqarlunilu pingaaruteqartoq partiit tamarmik taama isumaqarput. Uumap nunatta aningaasarliornera uppernarsaqqippaat. Ernumassuteqaqqinnissamullu peqqutissaqarpoq. Siorna Landskarsi amigartoorutai ikinnerpaamik 240 millionit koruuniupput. Aningaasaqarnermut naalakkersuisup naatsorsuutai malillugit ukioq manna 76 millioner koruuninik amigartoortoqareerpoq. Qaannalli makisinnissaanut aaqqiissutissat isumaqatigineqarput. Akileraartarnikkut aaqqissuusseqqinnikkut ajornartorsiornerpaat siuariaallatsinneqarnissaanut siunertarput avaqqukkuminaatsuut uani ersersinneqarpoq. Ataatsimoortumik taavalu aamma susassaqarfiit assigiinngitsut ataqatigiissaakkamik aaqqissuusseqqinnerit piniarneqarnerat assut iluarisimaarparput. Aningaasarsiornikkut isumalluutissat amerlineqartariaqarsorineqarput, nunaqavissulli mininneqassanngillat. Nunaqavissut aamma pinnersaasiorsinnaasut taakkuupput sallertut pisinnaatitaaffiligassagut aningaasarsiornikkullu periarfissinneqarnissaminnik piareersimaannaramik. Nuna sanilerput Island takornariaqarnermi isumassarsiorfigineqarsinnaavoq. Ilutigalugu nunatsinnut aamma misilittakkatigut aallernikkut suleqatigiinnikkut qaffassarnissaa isumaqarpugut eqqumaffigineqartariaqartoq. Aammali nunatta aningaasatigut isumalluutaa. Isumalluuteqannginnerulernissarput kissaatigaarput. Aalisarneq suli iluatigineqarpoq. Pissutsit maannakkut atuukkallartillugit annertunerpaamik nunatta isertitsiffigisarpaa aammalu isumalluutaajuartussaavugut siunissami. Taamaattumik taassuma isumalluutip imaaliallaannarlugu isumalluutigineqarunnaarnissaa uagut isumaqatiginngilarput. Attanneqarsinnaasumik aningaasaqarnikkut. Ilinnialeqqittartut amerlisarniarneqarput aatsitassarsiornikkut takornariaqarnikkullu aaqqissuusseqqittoqassaaq akileraartarnermut atugarissaarnermullu tapiissutit aamma pitsanngorsarneqassallutik. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq pulaartigaarput. Anda Uldum tamassa. Qujan. Tassa aatsitassarsiorneq takornariaqarneq aalisarnerlu siuarsaaffiginiarpasi. Nunarput aningaasameereerpoq, tamanna qanoq piviusorsiortigiva? Piviusorsiortupilussuuvoq, sinaakkutigisagut inuussutissarsiornerit suugaluartulluunniit suliffeqarfinnillu ingerlatsiniarnerit taakku sinaakkusersorluarnissaat taanna suliniutiginiarparput. Tamanna aamma inuussutissarsiornermut naalakkersuisup suliniut aallartereerpaa, erhvervslovgivningerput qanoq pitsaanerusumik inissinneqarsinnaanersoq. Ersarissumik aaqqiissutissat taakkua reforminik taaneqartut suna siullersaassuaq alloriarnissami? Tassa siusinaarluni suliunnaarnermusiaqarnermut tunngasoq taanna siulliullugu suliaavarput, oqallinnitsinnut ullumi ajuusaarnaraluartumik oqariartuutigineqarpoq Inuit Ataqatigiit tungaanninngaanniit tapersersorneqarneq. Sammisamut uani. Ja. Inatsisartunut taanna tunngagami. Kisianni tassa 76 million koruuninik amigartoortussat ukioq manna missingersuusiortoqareerpoq. Aaqqissuusseqqinniarpusi, qanoq piviusorsiortigiva? Piviusorsiortupilussuuvoq. Suliassat massakkut tiguarput. Aamma kingulliit saqqummertut kisitsisit suli pitsanngorialaarsimagaluarput kisianni taanna unissaatiginagit aaqqissuusseqqinnerit assigiinngitsut ineqarnermut tunngassutillit aamma oqariartuutigineqarpoq akileraartarnermut aaqqissuusseqqittariaqartugut. Taanna isumaqatigaarput kisianni tulleriiaarinitsinni massakkut siusinaarluni pensionisiat taavalu aamma utoqqalinermusiat aaqqissuuteqqinnissaat tullinnguuppoq. Nunarput ataatsimut isigalugu sulissutigineqartussat akissaqartippai? Aaqqissuutissat taakku tunaartasi nunatta akissaqartippai? Tassa soorunalimi imatut nunarput aningaasameeraluarpoq kisianni aningaasameeraluaqaluta sanaartornissanut aningaasaliinissatsinnut assersuutigalugu periarfissaqarpugut taamaammat ilaana inissaqarpoq tamarmik tamakku pitsanngorsaatissat tamarmik saqqummiussuutilerput massakkut oqallisigineqaqattaalerlutillu. Naatsukullammik aningaasat suminngaanniit aaneqassappat? Tassa aningaasat nutaat pilersinniarsarissavagut suliffeqarfiit assigiinngitsut sinaakkutaat pitsanngorsarnissaannut suliffinnik pilersitsisinnaaniassammata. Assersuutigalugu aamma taanna oqariartuutigineqartoq aatsitassarsiornermi. Anda Uldum, qujanaq takkukkavit. Illillu. True North Gems maanna Qeqertarsuatsiaat eqqaani ujaqqanik pinnersaasiassanik rubiininik piiaanissamut piareersaleruttortoq Maniitsup eqqaani apussuarni rubiineqarfimmi misissuinissamut akuersissummik tunineqarpoq. Piumasaqaatit nalinginnaasut tamakkerlugit naammassineqarsimammata ukiuni tallimaagallartuni misissuinissaq akuerineqarpoq. Nunatarlu misissuiffissaq 63 kvadratkilometerisut annertutigaluni. Aatsitassanut naalakkersuisoq Andreas Uldum Anton Frederiksenip paragraf 37 naapertorlugu apeqquteqaataanut akissuteqaammini taama allappoq. Ilanngullugulu suliffeqarfiup siorna septembarimi akuerisaasimanera erseqqissaatigalugu. Taavalu Tasiilamit immiussanut saassaagut. Tasiilami nunatsinni illoqarfinni eqqissiviilliornerpaaffiusumi neriuutissaqalerunarpoq. Tasiilami 2000-it missaannik innuttaqartoq illoqarfiit anginerusut qaangiinnarlugit Nuummit kisimi qaangerneqarluni angerlarsimaffinni eqqissiviilliortoqarnerpaavoq. Eqqissiviilliornerni amerlanerpaartaatigut imigassartortoqarsimasarpoq ukiullu pingasut qiviaraanni eqqissiviilliornerit politiinit ornineqarsimasut ikiliartulaaraluartut takuneqarsinnaavoq. Tasiilami politiit suli isumalluarnerulerput suliniut kitaani aallartereersoq Nakuusernata oqaloqatigitta Tunumi aggustimi aallartissimasoq isumalluartitsilermat. Tasiilami politiit iserlugit eqqissisimakannerput. Ukiorpassuarnilu ulapputigisaasa annerpaartaasa ilaat aamma arriikkaluamik ikiliartorput. Tassa taamaappoq. Aamma siornaak tassa kisitsisit ukiup siuliani 2013-imi takkuttut, 14-imi aamma takkuttut ikiliariaateqarput. Sulili ikiliartuinnarnissaannut politiit isumalluarput. Suliniullu nutaaq Nakuusernata oqaloqatigitta aggustimi aallartinneqartoq siuariarnermut iluaqutaanissaa neriuutigineqarpoq. Tassa neriooqaagut aamma malunnarpoq, aamma ukioq manna qaammatit taakku pingasut ingerlaneranni aamma malunniuteqalereersoq. Kisitsisit maannakkorpiaq taasinnaanngikkallarpakka kisianni ukiut naappat naatsorsuutigivara aamma appariaateqarsimanissaat. Suliniut Nakuusernata oqaloqatigitta kitaani ukiut kingulliit aallartisarneqareerpoq. Imaappoq eqqissiviilliortoqarsimatillugu politiit ilaqutariinni sullissivimmiut peqatigalugit eqqissiviilliorsimasut ulluni aggersuni oqaloqatigisarpaat. Eqqissiviilliorsimasullu sumik aallaaveqartarnerat qularutissaanngilaq. Tassa annerpaarpaartaat ornittakkatta tassani imigassaq pisuulluni orniguttarpoq taamaalilluta. Eqqissiviilliortullu ikiliartornerat allamik aamma malitseqarpoq. Tigummigallakkanik maannakkut qaammatit pingasut inoqanngilaq qujanavissumik. Taannalu ingerlalluaqqunaqaaq aamma taamaalilluni. Isertitsivimmi inoqarusaartuaannaraluarpoq. Eqqaamasinnaanngivippara qanga kingullermik pisimanersoq. Taamatut sivisussaatimik inoqannginnera. Sivisooq ukiorparujorujussuit taamatut tassami taamatut inoqarsimannginnera eqqaamanngilara. Eqqissiviilliortut meerartaqarsimatillugit politiinit ilaqutariinnullu sullissivinnit oqaloqateqartarput. Kangerlussuarmi inissiami Rosenborgimi alianartumik aprilip aallartinnerani pisoqarpoq. Angutip 33 ukiullip alla angut 29 ukiulik aallaallugu toquppaa kingornalu arnaq sakkortuumik persuttarlugu. Taassumalu kingorna angut 33 ukiulik imminut aallaalluni toquppoq. Arnaq persuttagaasimasoq inuunerminik navianartorsiortoq Danmarkimi Rigshospitalimut aallarunneqarpoq. Maannali arnaq 34 ukiulik itersimalerpoq. Arnaq sakkortuumik persuttagaanermi kingorna ajoquserujussuarsimasoq arlaleriarluni suliaritissimavoq maannalu politiinit killisiorneqarsinnaanngorluni. Taavalu Tasiilamut. Tunumi illoqarfiit marluusut annersaat Tasiilaq 2000-it missaannik innuttaqartoq Kitaani illoqarfippassuarnut allanut sanilliullugu avinngarusimavoq. Pissutsillu arlalitsigut assigiinngissuseqarput illoqarfimmi qaqqanik ungalusimasumi innuttaasut imigassamik ajornartorsiuteqarnerat peqqutigalugu imigassaq sakkortooq tamaani tuniniaqqusaanngilaq. Illoqarfillu qaninnerpaarluunniit ungasingaarami umiatsiamik ornitassaanngingajavippoq. Oqaatsit kitaamiut oqaasiinut sanilliullugit allaanerupput naatsumik oqaatigalugu illoqarfiup inissisimarnga ilaatigut peqqutaalluni nunatta sinneranut sanilliullugu tamaani pissutsit arlalitsigut allaanerupput. Inuunerit Tasiilami qanoq ippa? Tusatsiartakkat ilumut taamaannersut paasiniarlugit Tunumilu inuuneq Kitaanut sanilliullugu qanoq innersoq paasiniarlugu Qanoruumiit arnaq inuusuttoq Tasiilami naapipparput. Uttumi Piitakkut nalutaalaanaasiit uanga ititsiaavipparput. Oqaasii tusaaginnarlugit suminngaanneernera qularutissaanngilaq. Tassaana Tinka Magnussen Tasiilami ilinniartitsisoq. Ititsiaavipparput. Taanna ukiut qulingiluat Nuummeereerluni siorna tamaanga uterami nunatta sinneranut peqataanngitsutut ilaanni misigisarpoq. Eqqaaneqartartaalerpoq, soortartaa oqaloqaleriaraakkut aamma uanga suutit soorlu isumaqartarput aamma taama soorlu. Kommuneqarfik Sermersooqalaaruk, una uanga ilaa uuppalinni ilaanngilu aa. Immikkut pasilaartilu ilaannikkut inissisimaneqqiilertarpoq taama. Aammali allamik peqquteqarpoq. Puukaali nuunnasivaluummatta. Nuliartiatit qiviararaanni soorlu Qanorooq. Kilaaninngaanniit assigiinngitsut nuliartiatit takukkaajuarput kisianni Tasiilaminngaanniit soorlu aamma Ittoqqortoormiininngaanniit iminnertuakai ilanngulatsiiloqarniarput taanna taama malugikkaajunikuugatta taava. Kitaamiut Tunumut tikittartut amerlasuut ajortorpassuarnik takunissaminnut ilimasuttut naammattoortarsimavai. Tusartarpaanngitsunut ajortortarpassuakka ukuapput taava erserpaluttulik soorlu tikittarput tamaava aa iluameerpat taakkua kisianni tusartakkalinngiit taakkua ajortunnguup iluamiinngitsanngilaq. Illoqarfik tikeriaannaanerpaaq Ittoqqortoormiit umiatsiaannarmik tikeriarnissaa ajornakusoorpoq. Angallannerlumi tamaani allarluinnaavoq. Timmisartukkut angalanni sarfaqitsukkut umiarsuakkut eertaarusaaginnartarput, kilaanni taama kisianni tamaani tamakkua iminnartuakaanngitsoq. Aa, piiarpissaanngitsut taakkua tamaani. Imigassamik ajornartorsiuteqarneq peqqutaalluni imigassaq sakkortooq Tunumi 2008-mi tuniniaqqusaajunnaarpoq. Tusagassiuutinilu tusartuartarparput meeqqat sumiginnagaasut. Ajornartorsiullu takussaavoq. Taamaattiilaarpoq, kisianni soorlu taava nunaqartinnagu soortoqartali pitsusissamisoornertik soorlu taamaaqqajaalertarpoq ilaa aasigeeriarluni soorunami tappippiilarparput aajuku qanigisarpaat. Tamakkuli tamaasa eqqaareerlugit Tinka Magnussen nunaqqaterpassuanilu ataqqeqatigiillutik susassaqaqatigiillutillu inuupput. Tusaamaneqaataasalu nuannersut ilagaat inussiarnersuuneq. Tamanna qimarratissaanngilaq. Tusartarpara qatseriaq taanna, aamma taanna iluameertartaqarpoq. Tikittuaqqusilaqaagut aamma. Qanoruumiit Tasiilamiit immiussat kingusinnerusukkut ilanngutassiarineqarnissaat aamma pilersaarutaarmat qilanaartuutiinnarsinnaavarput. Takornariat umiarsuarnut ilaasartaatinut ilaasut akiliinikinnerullutik nunatsinnut niusinnaalersinnaapput. Umiarsuit takornarianik angallassisut akileraarutaat Inatsisartuni ullumi oqaluuserineqarpoq. Umiarsualivimmiinnermut akileraarut inummut ataatsimut 525 koruuniusup atorunnaarsinnissaa, taamatullu umiarsuarmut akileraarummik ataatsimoortumik taarserneqarnissaa siunertaralugu aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Andreas Uldum Naalakkersuisut sinnerlugit ullumi Inatsisartuni saqqummiussivoq. Saqqummiussaq ullumi aappassaaneerneqarluni oqaluuserineqarpoq. Aprilillu 28-ani pingajussaaneerneqarluni oqaluuserineqalerpat paasinarsiumaarpoq akitsuusersuineq sorleq atorneqalerumaarnersoq. Inuusuttut silarsuaannut, inuusuttut 14-iniit 25 missaanni ukiullit saaffigalugit kalaallit Røde Korsiata inuusuttaani KRK Inuami inuusuttunik inuusuttoqatiminnut siunnersuisinnaasunik Aasianni pikkorissaasoqaqqammerpoq. KRK Inua 2013-imili pilersinneqarmat kajumissutsiminnik sulisut katillugit 78 pikkorissartinneqareerput. Maannalu Aasianni inuusuttut tallimat pikkorissaasunit pingasuusunit pikkorissarneqaqqammerlutik. Inuusuttunik ajornartorsiortunik oqaloqatiginnissinnaanermik pikkorissaanermi ilinniartitsisoqartarpoq inuusuttuaqqallu sakkussarsilluarsimasut maannamut iluaqutigilluartarpaat. Pikkorissarnitsialaavoq. Nuannertorujussuarmik pissarsiaqarnartorujussuarmik nalilersinnaavara. Taavalu inuttut qiimmaallannarpoq. Soorlu assigiinngitsutigut sakkussanik tuniorartilluta ilisimanngisatsinnik ilisimasakkagut amerlasoorujussuupput. Pikkorissarnerummi siunertaraa inuusuttut inuusuttoqatiminnik siunnersuisinnaalernissaat. KRK Inua siunertaa tassa inuusuttut kajumissutsimik aallartillutik sulillutik. Soorlu sapaatip akunneri ulloq ataasiarlugu sammisassat ingerlatillugu inuusuttut allanut. Aammali namminneq kajumissutsimikkut suleqataasut pissarsiaqartarput. Tassa nuannaasorujussuuara inuusuttut akornanniillunga soorlu imminut tatigilernissaa tunngavigalugu sulillunga. Pikkorissarnermik ataqatigiissaarisup Elisalettip inuusuttut kajuminnerat nuannaarutigaa. Tanngassimaarpoq, nuannaaqaanga taamaappoq. Takullugu inuusuttut ineriartorlutik, ilikkagaqarlutik sakkussaat assigiinngitsut atorluarlugit. Inuusuttut siunnersuisunngortut allanik aamma ilinniartinneqarput. Pissarsiarpassuaqarpugut ikiueqqaarnermut tunngasut taavalu sullitagut pitsaanerusumik akuuffigalugu. Ukiunilu marlunni KRK Inuap pileqqaarneraniit inuusuttut amerlasuut kajuminnerat ataqatigiissaarisumut neriulersitsivoq. Neriuutigivarput ingerlannaavissasoq sammisassat uku soorlu inuusuttut. Taava sammisassat ingerlatillugu sakkussaat ingerlatillugu tunioraallugit inuusuttunut. Aasianni Ilulissani Nuummilu pikkorissaasoqareerpoq aasamullu Sisimiuni pikkorissaasoqassalluni. Meeqqat Danmarkimi Gentoftemeersut 25 missaanniittut Tasiilamiileruttorput. Illoqarfiit taakkua marluk ikinngutigiipput, meerartaallu ukiut tamaasa imminnut tikeraartarput. Tikeraartuaqqat sammisaqatigiileruttortut takusarpagut. Qanoq ilaqarpit? Hvad hedder du? Ilaat tunumiusut ilinniartitsipput. Holder i party. Ilaat sapakkerisut. Allallu anaanamik pissaannik taaliorput. Stop og se. Min armbånd er ikke. Et armbånd. Til hvem? Min mor. Gentoftermiuaqqat Tasiilamut arfininngormat tikittut Tasiilarmiunut alianaarput. Det er ret hyggeligt, fordi vi havde ikke set hinanden i et halvt år. Ukiummi affaata matuma siorna Tasiilarmiut Gentoftemiipput. Kæminnarpoq. Sigurdillu naapitai assut inussiarnersimapput. Sådan, de kommer hen og siger hej til dig hele tiden, og det er sjovt. Hvorfor slår de? Tasiilami Gentoftemilu meeqqat naapittarnerat 1990-imi borgmesterip atsioqatigiinnerannik aallarnerneqarpoq. Tasiilarmiut ukiakkut qaammat ataaseq tikeraarnerminni atuaqataasarput, Gentoftermiut upernalernerani ullut qulit missaat tikeraartartut. Taava uku qallunaavarput maanngartut, tassa takornariaanerusutut taavalu qatanngutersiami aamma ilaqutai naapillugit ilagalugit. Aammalu ullut quliinnaasarami taakkua taava sapinngisatsinni akullerni immikkut sammisaqartitsisarpugut. Tikeraaqatigiittartullu ilaanni imminnut qanillilluinnartarput. Qatanngutersiariit imminnut attavigiilertarput aamma ilaqarput qatanngutigiit ataatsit taakku angajoqqaarsiaanikut angajullernut aamma atoqqittarlugit immiminnut kammagiittut ilaqutariit ilaa isigilertarput angajoqqaarsiat angajoqqaallu maani. Hører I efter? Ja, jeg gør. Kan vi talk er et menneske, som kan være ked af det. Tikeraat kalaallit kulturiat misigisaqarfigilluartarpaat. Qimusserneq allarpassuillu sammisassarisaramikkit. Tasiilamilu ukioq atuarfiusoq nutaaq aallartippat sjette klassinngortussat ukiamut tikeraarnissaminnut tullinnguutiinnaqaat. Araatagiu. Var det ikke det der? Ataqqinartorsuup Dronning Margrethe aappaata inuuissiornera sisamanngormat nalliuttorsiutigineqarluarpoq. Nalliuttorsiornermilu pingaartitsisoq kunngikkormiullu Nuummiikkaangata oqalutsiusarsimasoq maanna 78-inik ukiulik taanna malinnaavigaarput. Der er faktisk en hel slotsplads hernede, der holder vejret. Og nu vi snakker om vejret, så bliver jeg altså nødt til at sige, at Ippassarlu malinnaavunga. Nuannarisakka kunngikkormiut aammalu qaaqqusat isiginnaarlugit. Minnerunngitsumillu nunatsinneersut takkukkaangat ilisarsiagami nuannaartartorujussuuvoq. Kunngi Frederik aamma nulia dronning Ingrid 1968-imi Nuummut tikeraarmata Aggooraq kunngimut oqalutsitut sullissivoq. Taamanerniillu kunngikkormiut tikikkaangata oqaluttaasarsimavoq. Tamanna kunngikkormiut pingaartitsilerninnut aallaqqaataasimagunarpoq. Aggooraq Lyngip ullumi ullup qeqqalernerani Nuutoqqami dronningip nalliuttorsiutigineqarnissaa peqataaffiginiarpaa. Kunngikkormiummi pingaartitarai. Inuiaqatigiinnut tassa naalagaaffeqatigiinnerup iluani naalagaaffeqatigiinnitsinni pingaaruteqartorujussuartut isigisarpakka. Tassa katersuuffiupput inuiaqatigiinnut qallunaanut kalaallinut savalimmiormiunullu. Aggooraq Lynge ullup qeqqalernerani Nuutoqqamut apissikkami innoriuvissimavoq. Nunamiit imarmiillu qamutilittartoqarpoq. Nunarput utoqqarsuanngoravit erinarsorneqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuup borgmesteria nalliuttoq pillugu oqalugiarpoq. Neriunnermik ikitsisutut isumaqarfigaara. Hinnarillu Kammak Bamsi Frederik Elsnerilu aliikkusersuipput. Taava erinarsoqatigeeqqaalaassaagut siullermik. Aggoorarlu nuannisarpoq. Nuannersorujussuuvoq. Meeqqat peqataatillugit. Meeqqat mikisut peqataallutik nuannisannguatsiaqaat. Soralumma ujatsiutilai. Soralumma, ralumma, ralumma ujatsiulai. Dronning pilluaqquarput inuianni nuannaaqqullugit. Silalu allanngullattaaraluartoq politiit aamma Issittumi sakkutooqarfik annaassiniarnermik sungiusarnerat takutinneqarpoq. Alutornavipput, tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Sapaatip akunnera naalluakuttoorniarisiuk ajunnginniarisilu.